Dans le riche royaume de Zankara, la reine Célina était admirée pour sa beauté et son intelligence, mais son cœur portait une blessure secrète. Son mari, le roi Kélani, l'aimait, mais elle doutait que cet amour soit pur et sincère. Un jour, alors qu'elle se promenait dans les jardins du palais, elle surprit une conversation entre deux servantes. Le roi est un homme juste, mais si Célina n'était plus reine, l'aimerait-il toujours? Ces mots piquèrent son cœur comme une flèche. Elle devait savoir. La reine disparaît. Célina prit une décision audacieuse. Une nuit, sous le clair de lune, elle quitta le palais en secret. Elle se couvrit d'un voile sale et déchiré, laissant derrière elle ses bijoux et ses vêtements luxueux. Elle devint une simple mendiante, errant dans son propre royaume. L'épreuve de l'amour. Elle marcha jusqu'au marché où elle savait que le roi venait souvent. Assise sur une pierre, une main tendue, elle l'attendit. Quand Kélani arriva, il regarda à peine la femme pauvre qu'il prenait pour une inconnue. « Écartez-vous du chemin, dit-il en passant devant elle. » Le cœur de Célina se serra. Il ne l'avait même pas reconnue. Pendant plusieurs jours, elle mendia devant le palais, observant son mari. Un jour, un orage éclata et elle s'effondra de fatigue sous la pluie. L'inattendu, l'amour qui se révèle. Ce fut un jeune guerrier du palais, Malik, qui la trouva. Il la porta sous un abri et lui offrit son manteau. « Pourquoi mendiez-vous sous cette pluie battante ?» demanda-t-il avec douceur. Célina fut touchée par sa gentillesse. Elle comprit alors que ce n'est pas le pouvoir qui fait naître l'amour, mais la pureté du cœur. Elle retourna au palais et révéla son secret. Le roi, honteux, tomba à genoux devant elle. « J'ai échoué. Je t'ai aimé en tant que reine, mais j'aurais dû t'aimer en tant que femme. » Le retour de la reine sage. Célina reprit son trône, mais avec une nouvelle sagesse. Elle fit de Malik son conseiller, car elle avait vu en elle ce que le roi avait ignoré. Depuis ce jour, dans tout Zankara, on enseigna que l'amour véritable ne s'éprouve pas dans la richesse, mais dans les prêts du cœur. Morale de l'histoire. L'amour sincère ne s'attache ni au titre ni aux richesses, mais à l'âme et au geste véritable.